Aleluya, aleluya, aleluya. Aleluya, fatalo fatu neta yao. Dopai na pele. Mesia kupele sa hoa. Na au pese ai pese fale guys. Na te ma fa fide nuai. Ile tua ile na lofa malona ngale. Amen. Ia mai fa pe ile tua o se kele o wa masala ha. Wa pitai wa o manga. La fia dell'orso, salamo, awaso, sala lei, essa, le fai sotto. Morning show, kan viene. Masutanga o masutai le otro fifiana eka lelei lo fatile atu moe ame koi ele amulanga Vasila fia Aleluya. Tako presili tasi ya. Masaile mama saine tasi kukelame. Hey!
manu malo Yesu Keriso nei tae au. Ia te whatalofa atu ai. Ia ni malefua mai whanua lei. Ia se tatou atu nukupele Samoa. Ia ili nei tae au le aso ngafua le aso malolo. Ia le atua. Whapenao na. Ala whai mai malolonga o le nei aso ia le atua. Ia malole soifua lau le lei. Malole langi mama. Patalo fatu sua famanu malo Yesu Keriso. Whapenao na. Tatou wala whai mai le lo whamano nanga le lei. E fui ana tatou iai ni ni tae ao. Malo Shelley. Ia le tua leipen whaktai. Ia le li. Ia te lo le aso le nei a Samoa o le aso malolo. Ia te lo le o malolo i se atunu. Ia se tatou atunu o Samoa. Ia o lo malolo o i tatou te lo ai. Ia lo whapena o na tatou fia fia whamamalurina le aso mafua le nei. Ia le aso na whapena o na tatou tuana i atu le toi tu. Te o na iai le aso sapa ia o whapena na mawai atu. Ia, ua, tatou whamana tuai le toi tu o tatou ali whaola malona toi soifua manu malo. Ia mai le oti ma le tuka mau. Ia le tua whapena o na tatou wala whai mai e whanua le lei. Ia, nisi o whapena o na fuafua i nisi o whiau masani. Ia i te tonu o ainga, lawa ma maota. Ia, o afo i nisi o fuafuanga o nisi fo i wa vea nei aso malolo. Ia maaso e whapena o na vea maaso e tawhao ai, ia le tua. Ia, o nisi fo i olo o ala mai. Ia, ile loi mata madini, na ole malanga le maliu ma le oti. Ia, ona oni whaalabe lame i tutupu whafua sei. Ia, nisi na whapena o na mamai. Ia, ile whaanoa noa ai tatou. Ui lava ona ole mafutanga le tino. Ia, Amen. Ai ole pea ona tatou biloa ole tangata keusiano oti. Ia fai mai ele o oti. Lai moi. Amen. Man fa moi. Ile aso ngata anga. Ia e fa pena ona toe a fio mai ai Yesu. Ile aso toe fio mai Yesu ma fa pena ona fa tu mai tatou. Ia mai le oti. Nisi foi o oti ile sami. Ia nisi oti fasi o tenisi e sere meo tuai e sere meo whapena ona iai pēn tātou mai mōna sila i no penga te whailan. Ia le tua ai le taimi whapena ona tātou te tūma iai. Ia i le alofa maleanga le lei o le tua. Ia e ala i lana uporo o tātou whaitau ma tātou sue iai. Ia le tua. Ia oe ta maa le ni tae au. Tau ni lo wa fafine fa soa la upo. O pala au la fa uma mana fa fo la fa uma le ni tai au so soani mai oi. O le upo oi o upo uma fo yo na fa wina. Ya bala au ya te oi fa pena na ya ile nganga o le. So soani mai la ufioma. Ya te me fa soa i lo ngalo. Le fo fa fonga lo wa inga o lo no o tangata pa ia ni tai au. Ia whapena na watu lau upu male mana lau whaunga i o lato whanongononga mai se lo lato wa ai ia iaigo wanga le leilo mātou tua le tua tala o le tua fetalai oi o mātou doktor le ni tai au wina tua ia te oi le vi inga tu maule mātou whatawa ona o Yesu amene ia ia tatou sauni whanongolongo le upo le tua. Ia. Patalo fatu le sunga tatou faton le tae au. Mike Bretta. Ia malo soifua la pelei le tae au. Malo voi mo por kalame matangofie. Ia ile Kalesia le asona nafi mai se le aso le ole maliu fatalo fatu ni tae au wa misi la fatalo fa ile Kalesia le ola fo wa fatu noa misi fo le lo fatu noa i tuila pua ya fia o fa pena na mafuta i le moto fianga le la to por kalami tau fa i mi un mafutanga le youth
ia whatalofa atu ia te oe nei tae au, talofa atu le tamatai tai, ia le sunga ia Dr. Elia te vai, whatalofa atu fo'i le sunga whatua ia Hana Walesi, ia meise fo'i o ila tau umana malanga atu sunga ia au kuso mal whatua, ia o yoasa mal whatua, o tai mal whatua, la tau uma lava o whapenau na ngai atu o le maua mata ua tau swafa, a o loo tau iai pea i te tonu o le whatalofa le tai au, meise fo'i e kale si e tuila, ia malo lava le tali malo, e lava ona iai le upo le tua, ia i tangata e tali malo e whamanuia iai le tua, a o ina maea le tapenanga, ma maea mea umana whapenau na o tau tapena, ni ia le tua, ia ona ngai mai la ia leo Samoa, ma savai i Samoa nei, Samoa i sifo, ia ai saungi e tali manuia, le kale sia o le ola fau, le kale sia o le alofa tu noi i puapua, ia manisi fo ilele wa u whamalulu atu wa u lema ua mata ama mai moa ma tanga ia tu le manei o le mafutanga, saungi la ia kali o kou manguia, i le se mea whaalea o ngalo kou kauki ngā i le rii, o mea na alu e tausiai whanau a le tua ngatai leo le tau malosi, i o le pupula i le au ma le pō, o le mafau e whaavasenga ai, i a kuka o le aso, ma kuka o le aso, vi ia le tua, aua ne i o tau masarasalo, pei o le masarasalo le au soo, kai minka koe so i fua mai ai Yesu, ma luaku Yesu, aua le masarasalo, e kalesia, sa unge kali o kou manguia, wha manguia whai mai o le aali, lingi mai, basa saa mai manguia o le tua, ia sa ngā lurue, Lor whātua i le tua i lana whi aumala na ngā ruenga, vi ia le li. Ia, kata alofa atu fo i le alofa tu noa i auska ai tutui ai New Zealand, i le porkalami fo i matango fie ta mai a fiu, ia malo ta ma, vi ia le li. Te whai ai oe mea sili mai manu malo ai, vi ia le tua o tupe alu e pasese ai e o ai tutuila ma o ai Australia o i Menisila ona o fuafuanga ma polo kalame peo na whaatino ina aua te masa risalo i wha manu ianga mai le tua ia o le toi wha manatu atu le nai ate oe ina ne ia iso o whaapea ia o te alu te whau o te alu se i o kele i o ai kukuila o kele i o ai whea ia le youth au talvo ia vi ia le tua i le se mea whale au ngano tau ki ngai ia o ina o polokalame ia e mese fo i o fuafuanga ma polokalame peo na iai ia o le alu o tupe pase se ai le ai se me lilo sirfanga le tua sila fia le tua o tato loto ia vi ia le tua ia o na le ala o kwate ke ai le fetu tono na wa tanga ia el tato por kalami fatele atu ese tala ova fo ila ile va ia o te do le fulia o ala wa o mala la wa o le va nga le o fo o fatu no ia ke lo le si already made te mi ia ia le tua fa mo ai le nganga le tua so ani mai ia tai Paulo Antonio Hunt, tai mafuta mai, Shelley, tai mafuta mai vi ia le tua. Yeah. Ole, tato tusi na e watu ina. Ole tusi le fia ngai nga fo. Tusi ke nese mta upe fast fulu lima. Se fulu ono ma le lua se fulu vat. Hallelujah. Tai lava Paulo Antonio vi ia le tua whamanuia tu fo i le tua e ne tai au ai se fo i sunga i a poasa whamanuia atu le tua i le mai moa mai le ne tai au i le tusi le whengenga tuai tusi le ale tusi le kene se fast fulu lima o loo ia i le tala mo tonu waka kou malama uma i le amakabenga o le kala le kama o Iosefa se ia o lava i le kaiminga whapenga o nga whaaya ina i Iosefa i le nuu leo e pito ime le lawa o kilo mo uvava ai ai i le o ia ke au se akuanga
o le tua lo ia le akoanga o me uma o ianga ke fa ako inga ka ko lo kako vai malu kako le loa malu kako le malama o le tua la o nganga pa ia efeso swani mai le o kilo mo va ai le ekusi ele fa ka va ai ke lo o kaimi ngai ma wa no ne te ma ele fa ka va ai ke o le vala au vinga mai le tua e ui o ava noa mai tangata ma au nga le kua o le vala au vinga mai le tua e fa au nga inga i lo ola ma lo ma losi o lo kokoe amen ko wa kua fo ile le kele o kausanga wa ongos fulfiku kausanga o ola ia o le kala la lengei o le kala ia Iosefa ma o nga uso malonga kama so leo ki wa mavae ma wa ke a kule le kele a ko le kala ke longa wa silfia ai wa au mai ia le vaenga le fa ai ui uma ole vaenga foi o so Iosefa ke minga nga ia o e samo pe o su e me ai ke mina le pe mai le fianga pa ia le kua ile ama kama le kala le o le wa kanga ia ai le kako screen o lo ia le oku e o ila vala inga wa mavae le aso koe ku po le aso nga koe soifua mangu malo mai a Yesu mai le oki ma le kunga ma ai fa fe kailo loko ile kua ile musunga lo nganga e fa makala mai se mea o lo ia i kukongo ile ngaka o le fianga inga kuai o le wa fa ka winga ile fianga inga fo amen fia ngainga kuai a Iosefa o le wa fa ka winga ile fia ngainga fo ia Yesu Kristo le sa ka ko ia ile aso ngaf ai pe unga kosi le sila e lo o fa ulu kwa ala fa so ile toe fa manatu nga so ko fa mangakua o le ngawa sila fia o le fo ibo o iloa o le fo ibo ka ko malama ile maliu mal ko soifu mano malo ka ko wali faula ile kelo fa inga ka kelo fa fika uri kelo me ko ma kelo ki nga o ya Yesu ai nga ka ko va ai le ka ngu wa mai a me uma pe on ka ko fa mana twina le aso nga nafi ile tua kana na lingi pe mai wa ina wa fa alongo ia Farao o le wai ai kupito uso Iosefa ke le lo ia Farao penga ngai loa mai ai le kai minga su e me ai pe le fa ko anga fa alongo le kana le au ka ko loa nga onge loa ia mo le ai me ai kana na me sa ia ya ko po mana fa nga kuli mai lo im sal por fa ko lu po le ku fa le wa ia ile ka enga le ai se me ka ko ke kilo anga ia ua manino pine o le toitu amen ni ia le tua ua manino pine o le toitu ya ka ko malama ile mea le o le upu le pine wa sila fia fo mai malama ile winga le upu le manino kala ngoe le manino wa malama amen wa iloa wale ai se fange ngef wale ai se me punki ai wa makwa manino a pine o le toitu amen kele ko inga pinge ka ko yai le atu ule ngei maka ko yai fo ile le o langa le ka ko ki ai e kele ko inga pinge amen ama lo se au wa mawal fa inonga ole ipu amen ama lo se au mawal fa inonga ole ipu le winga le mele na o mea na fa pe na i loa ai tangata mai loa ai tangata lo kausi yo le amanga ia ola ko amen aleluya te tono fo ni se kale sia o lo ia va engale pena ile kale sia metisi kale sia a la mosa e a ko lo le fiku se fulu o kausanga ole tangaka la memba ona fa pine lo le asia o le lo longa soifua au ngai le tua
Pei fu ena moli maule fionga pa ia le tua. A fitu se fulu loa tau sanga o le tangata ola. Po le tangata soifua. Wa en loa. Amen. Wa uma. Ai a fai e sili atu ma le fitu se fulu. Ole a. Ona ole malosi. Amen. Tau sanga na nga leo ke kalo amo ka kalo le kua ia lofa manga le mai ia o au lia kau sanga ia fixe fulu. Amen. Ia o aku le fixe fulu. Pere ai angi pinge. Ke fa moi le pinge la le langi. Ia le tua. Pere fa pinge a u le tino nei. Ai fa pinge a u le langi le kaimi e fa pena ona entai ma umai le ola ma alu le langi. Vi ia le tua. Ole winga na ole va ai ile upu. Matilo anga ile tatu o tu. Wa manino pine. Wale ai se koe whange ngefu. Wale ai se koe yai se mea fa lave ai. Ai wa manino pine ole toi tu. Amen. Wa mana malama. Wa iloa. Wa kako mana malama uma le pine o le toitu. Amen. Ku ula pinge i o le kingo ngei. Langa ngaka i la longei. Wanua o ke alu wa oki wa wanu le paradaiso e fata di kali ai le aso e famusinoga. Ai fai o ke oki ele ia fio mai Yesu. O ke alu fia ai se ale wa ui loa e fa pine ina. E fa pale ina. E iei le whaai longa o te maua pe a whai e seki ma se lau pasene lau sabalinga i le ola i whaapapau ma lau sabalinga i te tonu o le wha o le tanga le tua. Amen. Ai mai se o le ato atoa ma le se lau pasene o tato wa mio ma tato winga e whaapena ona atangia ai le tato wa li i whaola o Yesu Keriso. Amen. Fai mai na le fionga pa ia le tua le tala lea. Wa u au mai ai le o atu atua fo ilo tangata. Ia o te loa nai te malama. Te tala no atua nai te tira fia. Fo i mai moa mai vi ia le tua. Tai le malu. Malo e soifua le malu vi ia le lii. Ia. Pe ona iai le kulkalami. Fai mai na ua i loa e farao. O lawa i e kupito uso Yosefa. Ma fia falao. Ona wa. Ona le alofa ia Yosefa. Ese fo le ta ua o le mea lea. O lo fai le lei o laua mio i se isi tangata. Po o le lei o lo o langa ma lo soifua au na i se isi tangata. I fa pena na alofa ngia ai lo ainga o matua. Amen. O le soifua au na ua matua i se lau pasene o ta vita i duma farao. Na alofangia ai e farao Yosefa o lona ai. Amen. Mi ia le tua. E sere maanga ia ngai kala. Pe ako mai a kako. O aka ngā wenga le lei. O aka mea le lei. E mawhai hei fo i o ngasi. I kia ai no ka kūlanga. Amen. E le au ngā le akua. E alofangia ai fo ika malanga whangau o aisi. O le tamau tia Maria. O le tina tia Maria. O le whanau o tia Maria. O lau whanau. Ka lo whai. Si lo makua. Si koe inga. I le kingo ngi. E alo whangia tātou. E tangata. Ona o le suafa o Yesu Keriso. E i tangia fo i tātou. Ona o lea. Ona o le tala inga o le fina ngana o le tua. Fai mai le tala tutupai. Fai mai le tala afara. Yosefa. Fai i o uso. O mai o. Menga mai le fa metala le tua afara ia Yosefa. Ia fa tonu o uso ma e awina atu i lato. E oe a ami lokta ma le kou ainga. Si? Te vai le mangoa e sere manga ia. La se me manga ia pe fa pe ke ia le vala au mai se si fa sa ia ngale le ia. Sa ia lofa ia. Ia fai ange au mea, le la fai akua o pepa, le la fai akua mea e soangi a mai ai o kou mala whanga, ma foi sia. Ai sia. Wa lofa ka ngaka i ki oi.
a whai se kangaka whaolainga, po se kangaka whaongainga, po se kangaka wawala au inga, se au ngā lea kuala walofa mai ake oi. O le upula lea tua. Amen. Mai le kala wharao, au winga aku o uso e au mai luka ma. Ma ai mea uma, o mea uma e ka kaunga ave, o malako. Ave Josefa ofu, ave lava lava, ave kupe, mea o kanga mea ai wa ave. A oe ave, i o i luna tama. Wa o ai ngofua whakavali vale, wa ka penga masau ngia Josefa, e oe au mai ai long tama, au mai ai Farao. Ai mini a Jacopo. Ni ia le tua. Lea moni maule fionga pa ia le tua. Mai ngā waku lea o kamai. Wa kau hui o i kanana. Wa o ma mea ia wa ave. Wa lako wo aku ma o lako whapea aku i le lako kama. Ua. O lo o ola Josefa. O lo o ola Josefa. Pe mai le kala Farao. O ia le. Ale koinga. Sape ia le. Le karikongu ia Jacopo. Sape ia le karikongu. Wafo yo le awali ia sa o aku malikala ia Jacob. Wala ko ave le ofu o kala loa o Josefa wa fa su le koko o mangu nga ave le fa kali kongo Jacob se le mdianga o le ko nga me fa pe. Le mo le ola kala pe. Ka ko kilo la le fa polonga inga le mea nga o aku ai ami me ai ma. O ke fa fikai le langona ma le mamako le lofa fa ale uso. Le lofa fa le uso Jacob le va ai mai ka ke la ngonga fo ka ko ai aku se ka ko uso sa va pe nga nga kula fo inga maharu fai de ngai le fo le li ma le lofa ya inga ka ko va ku lo fo i mai fo i mai la ia ke o ele nga o le li la me ku ke la ko fusi mai pe yo nga fusi ole kamai nga ka di inga le lo nga le fa mau o pe umale mea nenga fai o se fai o ngausu. Vi ia le tua. O se fe au ka ua, ia ke a uia. Langa ili fa pea fo i loka i kau langa i aso ia. Saka solo mua loka le fia me loka ika e ka ke pea kua ka ke ika pea fai le ase mea fa le to. Al fi ngalo le akua ele ai. Alo fai e ika mai a ke oi. Sa le kali kongu ya kopo. Ile o akua langa whanga. Pai mai le tala kama. Tama, e mongi ma wha maongi le makoka. O lo o ola i o sefa lo makos. Ka ngai mai mea i o mamako o mai mamako. O wha ai longa ia. E kau akuai le kama, i lo lako kama, e mongi ma wha maongi o lo o ola i o sefa. Amen. O pine ia. O mea va ai mata i le tino. Amen. O pine ia wala ko o manako. Ai whai mai na fionga pa ia le tua ngā masalo le koi inga. Ai ngā ua va ai le koi inga i mea ia. Amen. O pine ia ngā kei loa ai e sao. O loo ola Yosef. Ua manino pine o le toi tu. Amen. Ua mangingo le koi inga. Ma ua malama le koi inga. Ma ua iai loa foi e sao. O loo ola Josefa. Pai mai lelo kana ko inga so ia. So ia. Wa obi loa o loo ola lo wakali i Josefa. Nan mene tupu e lei whaatuai. E lei whaatuai le tangata o le atua. Sa ia tu ilunga ta pena. Ma wha pena o nā ruatu e sa uni e ta pena ma wha whei loa iluna lona atali. Le aka le ngā lenga kula i mai ana nafi. Amen. O se wha manatu. E koe kau rai i ai lawa ai, ma laura ai. I kaini, ma aso, ua alua. Ai ua avea le upua le atua. Ua wha amala malama ai o kako kangaka. Ua mangingo ai i kako. Lea, pine o le toitu. E koe soi fua manu malo mai o Yesu Keriso mai le oti ma le tu mama. Di ia le atua. Aleluia.
ai ile tusi le ale fea ngenga tuai le tusi le aluka e lua sufato luono fali o se va ainga lea po se confirmation lea ka ko ke va ai ile fa taunu uina o polo kalame ma polo misi ma fuanga alu ma mao alu tato tua. Amen. Ua manino pine o le toitu. Amen. Mai la fionga pa ia le tu le tusile. Va ma ia tu fo ia. Le fo ia moli mau le tusi e Yohane. Ia le tua. Fe mai na ua ma e ale ma inga le o le toe wa watu ia ma dia ma nisi fo io le oso wa au mai le tala wa toe tu ia Yesu ia le tua ia u kam fai pai upule tolu no fa mai o tala ila to winei mea a ua tu mai Yesu yo la to luma wa fetala yatu ya te ila to ia o to manuia. Amen. A ua tu mai Yesu yo la to luma ma fape atu ia o to manuia. Nan menga kupula uso keke ele ngata keke ele kalkong la fa fefenga le kalkong ai nga ka wakwa Yesu ya so la ma la ko ma fuka le mission a Yesu ma muli ya Yesu ma fe wa ifa akasi ma Yesu sa fa ai loa ya Yesu ele e yai kaimi ka ko ke le ma fuka ya ka Yesu ma fa ile kaimi le la ko paseka la ko kaswa ka fa mai ai ka fa mai anga apel nga famwe e ka ma ave fa kau oi awole anga ave fa kau aku e maua mai ai kupe fa kau aku e vakue e so angi kau singa la maki na kala Yesu awal fa la lave. Amen. Ole fa ata i muanga lea o lo mali. Amen. O ke anu o ke koe ku mai. Amen. Na kala ia Yesu ma ka wa ku yo ma so o fa penga ma fe wa e koi kiki nga ko le koi va ai mai le yake. Amen. Na ka wa ia Yesu a le fa mai wale ka ko mele ma wo mo me o kanga kai fi alor fa ma so o kala pelo ma so o so sola pe fo ngo mo ni ma fo ima ma ko la fa so fa tai ngang pe kai mi mai ai ma fu ka Yesu sa lo fa Yesu sa fa so ya Yesu sa kufa ya Yesu kala le leima fa mala malama ya. Amen. Anga wa pu Yesu ma fa alaka Yesu e longa lava so pa meia ma ka fa ka apeso kulo pe yo le langa a kai fa fo ye ma meo wa ke ia wa ka fa ka pe wa lu ka Yesu e meo lai ai ka lo fa. Amen. A ole i vivingi moa pe kelu e ke fa afiki fa akolu mai ke a ole i vivingi moa mele mo kanta masar sa le fo ye ko pu se fuanga ngai man ka ko bolanga ngai ka ma fa ya le fa fi awe fa amala malama mai ma ka o mai le upo le akua le au fainga wenga le akua ala me ko pu kangaka e masar salo la ko e le karikong fa mai le upo le fionga pa ia le akua nge fa apea kangaka masar salo nga ke maua singa mea mai de akua yo la le mea la maua pe fa ye loko masar sa ele o mau kongu mangaku ma filifili o la fe ka vale a solo pe yo le meo le ma avo le ele ai se di mo pipi ai ma fuanga le ai se di mo pipi ai ma fua mai ele ai se me pipi ai nga lai mole Amen. Ma fua anga mole ka vale solo ka vale a cuide lo ka vale a cuide ainga ka vale a cuide kangaka ka vale pe solo pe un kako fa longo fo i fe pule sa fa me mol ka vale solo kako va ai le me le kupu kele o la u aya ka kau ki kala mo ai langa me fa mangaku mai ele nganga ole ele kusi lo lima ai fa mangaku ele nganga le kwa kangaka lai ka va vale solo
Amen. De ku mau se loko tas. Amen. Ka ba vale so. Penga umani mele ku pula so. Amen. Adu aku I fai aku kala longkinga e ko fa muy longkinga. Adu aku I fai kala fa ko fe au kulo. Adu aku I o le kopu. Ele me fai ngaka ko alo fanga I mea ye kopu. Pe merkala kasi fo fai fe au fa longo fo ilanga la unga vi ele ko se fa mangyanga fo ile lo. Ale ika kanga kai lau la unga mai mau kai mi ke la unga. Echa. Ole upo le ku le mili fa ua. Ele milia. Ole upo le kua, ole penu e fa kau ma angi unga ku e laku ngala ve nga sau ida ve fida unga. Anu au kafa la ve au kafa. Amen. Hallelujah. Ua manino pine ole tu. Ele mafainga umangingo ma e mangingo. Ele mafainga malama ma e malama. Ipingi ole koku pe afai ka ko ke ola masasat. Amen. Faali aku ya failongo Yesu. Faali aku pine. Mea nga fapenga nga ku ia le fao longa iku, nga ku ile kao longa au nga ia le pare kui. Nga faali aku ele kalpong. Ya, le kalpong. Anga wala. Longa nga lako kilo. Malako ilo ai. Isa kalpong. Aisa. Uwa ai pine. Merkala le kua koma. Amu ia ele ba ai. Aya. Amu ia ele kalkong ai ba ai mai. Le kalkong ale wa ba ai. E se ia le fao ai longa kulanga. Kalo fai. Vi ia le tua. Ai onga o Yesu e ia longa kingo pa ia. Amen. Nakea. Nakele la ngona ai ne. Kaimolonga kingo ya ke oe ma kingo mo peo kako sa ia na ngona ina. Ele fa pele ma fai Yesu ma fai ba venga I lungol saka. Ele fa pele wa le ma fai Yesu ma fa pe o kala male ala langa a fai o le alo le ku fa ola oe ke oe. E ma fai kele. Amen. Ai ma força usika yo Yesu I longa kamanga au winga mai ia. Pe mai le alanga Yesu ia e fa manga lo ako. Lo kama ai e fa manga lo aku ia ilako. Wala ko le lo le mea wala ko fai. Fa penga umale mele kupu le la lo langi. Amen. Ke lo kanga ka fa mai o ke siango. Ke lo kanga ka fa mai o kanga ka lo. Ale ani mele kupu ele o mala malama. Ele o kalia. O lo o leilo loa I kokongu I le whaalokanga. Leilo loa ma le malama. Amen. Ale ane me wae. Ese ale kalia. Ese leiloa. Ese ale loa. O kei loa. Kei loa Yesu. Ai leiloa e kau whamakala mai le o kei loa. Ese lea. Ese le kalia. O louka lia I lo loko akoa. E le mo se kausanga kasi. Ai mo le kausanga akoa. Ma lowo langa akoa. O lowo langa akoa se ia o inga vala au mai le ri. A o loo wha apea o na whai. Amen. Manino. Pine o le toitu. Amen. Aua kako ki sanga masafsa. Ka kouku maui leli. Fai mai le fesili ale au farisaio ia Yesu. Onga o venga ma mea sa fai a Yesu. Fai mai le fesili ale au farisaio. O a failonga. O a failonga ma ko keilo ai o mea uma e au mai le kua. O loo e fai. Falongo le kali e kangaka. Aka mai. Ma le kangaka o le kua. Amen. Ele ai se failonga o keva. Wanga le failonga o yonga. Failonga yonga le nga folo le ia. Koe ku mai. Koe. Amen. Sorry. Nga folo le ia. Ya, kolu au kolu po mga bale ia. Ya, nga koe he. Luai mai ia le.
o le aka va aia le ngā po o le whaakusa le ngā o le kolu po kolu au o ia Iesu le kunga mau ngā koe soifua mangu malo mai le oki ma le kunga mau le oki e whea o iai lo kui tala noe le kui e kala ngoe le angsala nani me wakupu wa male oki whapea le oki ia ai e ku mau pea le Iesu i kongi lea kunga mau e whea lo mangu malo ime whapea kunga mau ia ai a mangu malo i le kingo Iesu aia ia le kua ese le ka ua o le ngei fo i kalama le ngei fo i maka upu kirkiro ia a le wa koe soifua Iesu a le wa koe kuma Iesu amen koe soifua mangu malo mai le oki ma le kunga mau wa ma le oki wa ma kunga mau inga wa koe soifua mangu malo mai lo kako wa li i whaola o Iesu Kristo o pine ia o le koe pei unga kalangoa le whenga inga kuai kalangoa mai a Iosefa kalangoa ia Iosefa o le aka o Iesu amen a whaaya ina ona o lea o nga ole ongo sai ki ngā mawhainga ka na o fo i Iosefa e avea mapule e avea makangaka i pa aia le kamao a inga ma pa aia e kupiko paua leo le mea e le i o ia Iosefa o le ngofoa farao amen ai nga pule Iosefa i mea unga ko kongo e kupiko le pule lea Iosefa wa wha manguia ai ma o kuai le manguia i longa kama ma longa kinga wa ave e sea mai e ui ala i kako wa ai mau kako kilo pe o se mea fo i lele ele o se polo kalame ai o le polo kalame ane e ao inga kukupu mea whape e ao lava inga kukupu mea tonu uma amen koe soifua mai Iesu Keriso mai le oti ma le tuanga kako ke manga kungaku kako ma fau fide mu le ngei aso makako va ai le aso faraile ko i kepa kaula ina va ai le aso faraile le kako fa manga kuinga ele kamala e kalesia ele kamala au loku ele kamala le okesiango le fa manga kuinga o le aso ko soifua mangu malo mai ai le Keriso manu malo me wa mai lau ka penganga i le ngikai o e ka penga e ngi whailonga e whapenga o ngā kako o aku makako. Ka penga ngi whailonga e whapenga o ngā whio mai Iesu a o la o kako o aku mangu malo. I le ka kause ke siango ngā whaia inga. I le ka kause ke siango ngā whaia inga i meo le kingo ngei ma meo le nei o langa. Amen. O le fina ngalo kako o kua. Po le fina ngalo Iesu Keriso e ao ngā mangu malo kako kangaka mai ki ngā mawhainga ma whaafika auri whaoso songa le li o le neila lulangi e le ka kaunga kako whaia inga ai mafua o ngā kako whaia inga o ngā ua kako wo wha aloko loko lua wa kako wo masarusalo pe sao ea o pe sao i pe sao ea whaifi au le pe sao ea ki ngā lea ma le lo makua lea mafua o ngā kako whaia inga kako ke masarusalo e le o iaiso kako karikongunga ako ko ai le pine lea amen o le pine lea o oe ma kangaka whaoleina o Iesu Keriso wa mangingo pinge o le koiku amen ia le atua i mongi kako ke koiku ai kako ke koiku mai yaso le ngaka yaso ko ya fio whaalua mai e kako wari whao amen ke le ga venga nga whai e le atua koe whaakuku inga o kangaka nga whioki nga koe whaakuku e Iesu ona o lea mana whai va venga o lea li o le koiku aleluia ua manino pine o le tuetu kau inga iai mangu malo e le alu se kangaka whaia inga i le langi pe ke kerisiango pe ke whaife au
lo le au ngale ku pe o le lava lo kangaka fa pe lo ka ai a o wola fa ya inga amen pele anula amen pele an nanga le o kangaka o le li makangaka kau pe mai e kau le kau le le ia i uia ke o le kau si nyonga fa pale inga ka ko le pale le ola amen ya ina se nganga ona oi ona o amen ai awange I fo se nganga ona oi ma o le fina ngalo le na yes ya isi kanga ka wo mai ai ko kongo fa al kanga ai wa fo ya ona isi ketsia amen lo wa au ngale ku isi ketsia ngo ko fo ku ngo fa fi au amen ya isi ketsia ngo ko fo ku ngo ma ko yo fa ngadwenga ma fo sia masa salo i sa kaulo le mangu malo amen o le faaya inga e lese pale ali a o le sa kaulo Yesu Kristo na mafua na o Yosefa I fa manuyanga mamanuia lona ainga mamanuia on tangata mauna uso ona o le sa kaulo sa moa sa e Yosefa sa kaulo ma maka kwa I men kong I le luanga amo sa kaulo amen sa amo kinga sa amo fainga ka na amo fa fika uri nga ongo sai ole aka fo le nga ka ko va ai lo ka ko wa di ifao ina ngonga Yesu kinga me fo nga ma fu ai nga ka ko kinga po a me kupu ya ka ko fe me ina ngona mai la ila ngona mai le langi la ukangi maloki nga onga ungi me kupu ya ke oi ai wa ela ba kia nga kakali ki nga wa ela ba kia nga ongo sai ki nga fai mai o aki nga fai mai e oi le nganga pa ia fai mai o le oi le nganga pa ia e le makala kala inga o lo I kokongua o lo I kokongo kai mi fa pe nga unga yai ka ko ki nga mfainka amen o ka ko lo I maka amen I le tu ea le mafai ona tu la fo ina o e ma o tamato le ka ko e maka ka wi le tu ka ko ke le ola ma ser salo ka ko ke o se me pe oki e mai akala eseta e uinga o wiloa ele I a mia o le kopo o ke a o woki oki e pe o le langona nasa iai tau fo ina iai le o Cristiano amen ese la ala ba ia kwa oki ai anwa ko ko nga me vo le alwe e la vea I aba ia ko oki ai a le alu kila ngonga inga familia nga let la wa oki kangaka la me la ko alwe ko amai ko peno nga kingo nga fai mai o kangaka la wa fe oki sami e mua ko ku le aso e fio fa alua mai Yesu na me ka ko pole ai popole oi popole a wi lo wola malo so ifua inga ia saufa ngale le mamalo lo ina le wa manino pine o le tutu lo ainga la uo wa nao se fa manatu tu ai te oi aua tato te ola masarsa aua te alu malo le mauti noa ia e alu mauti noa I se mea e fai e se mea ia e alu mauti noa e faatino lo vala awina amen aua tato te o ma le mauti noa se mea o le tangata o le tua po le Cristiano fa maoni le tua e alu malona iloa e alu malona malama ea o le makua I mangingo a o pinge o le toitu nei se mafai ona ia toe ta lepe ina e toe fa lave ina ia le tua tatou tangata Cristiano amen tatou ngā lulue
o maua le ava no. Tātou whina awa le whiu, o maua le ava no. Tātou wha amalo losi, awa tātou te maso salo, awa tātou te le mautonu, a ia tātou wō malo tātou mauti noa, o loo soifua le li. Amen. Ua manino pine o le toitu. La ala se isi mea te toi masaru salua. A lewa whaailoa. A lewa whaailoa a ao Yesu. A lewa whaai mtatou whaai ile tau na tui ailo na tu. O whaailoa ia. Na whaailoa mai Yesu o pine ia. E tali tonu ai le au so. Tali tonu ai le au keusia. O au lapa o Yesu. Amen. Mai tala le au. Tai mina fefefe ai. Me whaapea la kou se anganga. Amen. Whaapea la kou se anganga. Ta mai Yesu, o au lava le nei o Yesu. O le anganga, e le ai se a ano, le ai ni ponga ai. A o au le nei. Ia leo kou sila sila mai ma kou va ai mai. Ia kari kou ia. Ia o au se anganga. Manga kua le kei minga abe a Yesu le langi mas. Fio a e le langi. Ma fio a Yesu nga bala au mai a iong au so. Amen. O ke alu ai au winga mai le fesoa soani. O le fesoa soani na ia te oe. Amen. Na pepelo tala Yesu. Ale nganga pa ia nga ia ke oe. Ale nganga pa ia le musu mai ia ke oe. Musu mai ia ke aka. Asila fia nganga pa ia se sele mea le ala wawe fai. E musu mai ia. Ka kena ngonga inga lunga silfonga. Afa fine awa ke anu. Ku upea la ku uye fai. Awa ke anu. Fa maangalo iai. Awa ke anu. Oha mea wako isea. Oha mea wala kou ave. Oha mea wala kou fai ei kou whaangau. Awa ike anu. E ngofo nge nga tusa o le musunga le ngapa ia. Ke whaalongo aku. Amen. O le makua i esa o lokoa. Vengi a venga i pa u ese mangi amo i pa u ese. Langa o amo ia sa ave ke mira sa ungi ke agu e kau i masoi se me. Al mafu angangan mali o Yesu, mga o Yesu e pamangan. Yan mele ka kou whai ngofia ia pamangan o aku ia. Pamangan o aku. Pamangan o aku i si uso langa. Ai, lale me, wanga ole upu male huku. Aya, ele o iai le loko. Lalan me ku. E amo pea nga ave. Ele o mangingo pingi o le koiku i o kako loko. Amen. Ai a fai e mangingo pingi ma wa e mala malama wa e loa ma obi loa. O Yesu le nga koe soifua, mangu malo mai le huki ma le kumama. Sa me kere anu mangu malo. Ike ngofo loa wa e mangu malo. Amen. Ia o mai lo woki wo mangu malo ina se aha. Awangi o kako mangaku se mea whakau wa ar kako whaasoa i le kai au ma le kai. Lau ngan wenga e whai. E ke aru e ke whai ngan wenga e ma mafa i ke o e lau whaasoa. Ai se aha. Onga wa e mangingo i pingi o le whaka. Wa e mangingo i pingi o le whaka. Wa e loa ma wa e sila fia wa umala mana. E le se mea whaalea ngā lo kau ki ngā. E le se mea whaalea ngā lo kako kau ki ngā. I le ngā wenga le tua. Amen. Whaia ma lo kako whakua kua. Whaia ma lo kako malama ma lo kako. O loo i le langi lo kako kaui. O loo i le langi lo kako kaui. E kaui ai kako kai kokas. O kako ngā wenga e whai mamoli mau. Whai mamoli mau wola. Whapei o ngā whaakingo e kone lio. Amen. O anga ngā wenga, o anga kaulanga, o mea mangongi, o le kufa aku. Te mei ale angeru ngā winga mai le lang. Kone lio e. Wa o i le langi i le manongi o au ngā wenga. Wa o i le langi au kakalo, wa whaafofonga inga i e ofa au kakalo. Au ange i o kako masasa. Au ange i o kako kau make. A ia kako whai maro kako wiroa maro kako maukingoa. Amen.
ua manino pine o le toitu. Kako wadi whao. O lona fina ngalo, wa kuuinga mai ia kako, ia kako wo. Kako wo e ka lai lona fina. Kako wo le ane mea wa mai ele tua. Ke ngā rue ma au ngai ngā. E iai awala e sao ni ele tua, pefo o ngai iai awala nei ma wanoa nei. Ia mori mau lea i le lei ma le whamaoni ele tua. Ke ia o maua le nei a wanoa whasoa. O a wanoa nei lai so e iska aka. O a wanoa nei e le lau maua. Lai so e iska aka lai manganga au ia iska aka. Ai a fuanga kuwainga maua. O ngā lai wha loko lua. Lai o masalsalo. Ai e alu malo kari kongunga ako. Koa malo loko ako. Amen. E ese le kalesia o au nai. Mo lotu ai. Ma o fai ia o me halofa. Ese le kalesia. A o le kalesia. O le ola fou alofa tunua. O maua ai le hama noane. E ma fai ai ona o whaasoa atu i le lalolangi. Amen. Whea tulu inga o le lalolangi. Whea tulu inga o Samoa. Whea tangato. Whea te mea. I o atu i hei le leo le whaasoa le nei tae au. Vi ia le atua i lo ua wanoa. O aia. Aia. Ele pesa. Mori ai le nganga whaafitai. I le whaau ngā ina. A whai o tātou tautou i le tua matautino le tua whaau ngā au. E le ngā o lau karesia. Le whaapito nganui atasi. E le ngā o le mea lai ke loku ai. Mai au ngā. E ave oe le tua i le mea e ke le iwa ai ei mua mua. Me ke le yo oi ei mua mua lo wolanga. Amen. Ono saiti ngā. Ono sai whai ngā matau e munga. Whapeo na ono sai e sukeriso i lunga o satoro. O lona fina ngalo lea. Ia tatou ono sa. Wa whawhita auri o hati ngā kako ono sa i whapeo na ngona ina ke riso. I le taimina whaasa taulo ai, taimina whape ngā na tau ai ai maa, kaimina whape ngā ngā sasa ai, kaimina whape ngā ngā kūrei ai. Kilo whale ngā mama ai ai. E le mwhai no whai. Ai wo mana o o whai atu le tua o te mana o ia o whaia. O te mana o wāti ngā tupu. Amen. Ngā makanga kupu ia ke au le keiminga ua o wo i ko kongo le whaalokanga. Sa o manatu ai o kangaka i ko kongo le whaalokanga wa kalia Yesu o kangaka wa se lau pasenge. I le koe whaia mea o lalang. Alan mea le kupu. Wa kausola mua i kangaka ke siango ma kangaka wha mea o la kou kangaka wa whao ngai. Lea. Le ola kau mui ma le ola kau whai. Le ola kua i fua, ma le ola lofa whaapiko, ma le ola mangako ma baai maulalo. Amen. Vi ia le tua le ni tae au, ia, o le upule nā le tua. Ua manino pine, o le toitu. Ka penga wakako ke le loa le 5 minute lai longa. Ia o mai le bala awa e alaku o oil kangaka manu maloa, iai. Amen. Kangaka mangu malo. A whai whapea me kangaka uia ya. Whapelei na ba. Ia whai longe alu loe le langi. Pe awa i loa se lau pasene. Ka kou kangaka nga sala. Amen. Whaftaita mai la upu. Whaftailo susuani mai. Whaftailo walofa mai. Whaftailo wanganga pa ia. Susuani taitu alua. Whaftailo whaunga. Taifo mo ilato uma wa mato mafuta ilunga upenge tufailangi le nei ala leo ya ifa manuia tele ya ilato fa manuia se mato fatonu mai preta mai se fo yo au na le tu au lato mafuta ono nisi por kalame tau ya te oe fa manuia fo i tutuila Amerika Samoa lo ia fo inisio au na ola fo wa lo fetunoa atu nei Samoa lo mato tua ia lo wanga le lei tai o le ol au ole ola fo ma le lo fetunoa ia o manuia Dr. Elia Tavai i lato uma sausawina me uma o lato ia le mana o lo toto tama fele taimi o fele aso o lato fuafua to fo i mai ai Samoa tama sausawina le va ai le mana o lo toto o le ea o le vani monimo o lungo le sami sau le
mana lo toto awa mani fala velave awa mani me te tupu ai fa pena ona au fia lo au ma lo nganga ye o lato no foanga ma me lo no foi sauina i lato mana to fa manuia foi e kalesia le lo fatu noi Amerika Samoa lo lato ngapa tia maolo ia ya wale tau singa o le mafitanga la fana tu ma watu lava ya te oele vi inga ma le leifo ya Samoa maluna whainga malolonga Samoa ya ile nei aso na whainga malolonga le aso le ista ma ya yana le lei ma ya lo whangia pa manuia nisi o fofo pol kalame o le nei aso lau whaunga awa nei mawai ma futaina i mātou malawa fio le nei aso o Yesu amen amen. Yeah. To God be all the glory forever and ever. Amen. Ia le tua whaftai anga lele anga alofa, whaftai peo laki e vau, whaftai mafuta mai, vi ia le tua, whamanuia tele le tua, ili nei tae au. Hallelujah. Mana le toto Yesu e sausawina ai o tau, ia au whapena au na tau ta pena ma sauni, whaftai ne malu, vi ia le tua, hana pisa vainai alofa tele atu ia o tau, o uso o au o au na le tua fa manuia le tua manuia malolonga o le nei aso le suafo Yesu amen amen.